el hombre y la máquina, en el evento deportivo más importante del año. 33º Gran Premio Corona Fresnillo de Motocross. El campeón nacional canadiense, Eddie Nye, Nathan Turney, Daniel Blair, entre otros pilotos extranjeros, toparán con la furia y adrenalina de todos los pilotos nacionales. En una guerra a morir. El lugar, la Catedral del Motocross en México, pista Bernardo Bonilla. La fecha, domingo 31 de agosto de 2008. La pasión corre por tu cuenta. Hombres y máquinas en el 33º Gran Premio Corona Fresnillo de Motocross.